Halo Bunda, hari ini kita simak 5 obat batuk herbal yang manjur untuk mengatasi batuk kering dan berdahak. Madu digunakan untuk mengatasi kondisi kesehatan ringan seperti batuk kering dan berdahak, flu, serta sakit tenggorokan. Jahe menjadi obat batuk herbal yang aman dan ampuh dalam meredakan batuk dan melegakan saluran pernapasan. Kunyit digunakan untuk mengatasi batuk. Kunyit mengandung kurkumin yang memiliki sifat antiinflamasi, antibakteri, dan antivirus. Nanas bisa juga dijadikan sebagai obat batuk herbal. Nanas mengandung enzim bromelain yang memiliki sifat antiinflamasi dan mukolitik, membantu melonggarkan dahak. Air garam mencampur garam dengan air lalu dijadikan sebagai obat kumur dipercaya bisa meringankan gejala batuk dan sakit tenggorokan. Jika video ini bermanfaat, tekan like dan subscribe ya Bunda. Terima kasih.